بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ŋa Mansa Taalaa tentu, wo koolaa ka sali kiilaa ma, kiisoo niŋ neemoo be meŋ ye. Ka ɲiŋ diyaamoo koyindi, lasili wooroo, meŋ a naata kitaaboo kono, i ka kitaaboo meŋ ko الأصول الستة لمجدد الدعوة الإصلاحية، محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. A la kitaabu barakariŋo, kitaaboo meŋ i ka a fo wo la ko الأصول الستة, wo le mu lasili wooroo. Wo lasili wooroo ɲiŋ a kummaata baake le. Lasili foloo ɲiŋ a be diyaama kaŋ meŋ na, wo le mu ka kalisandiroo ke Ala ye, aniŋ ka wo tanoo ɲiŋ koyindi. Ka kalisandiroo ke Ala ye سبحانه وتعالى tawhiidoo to, wo tanoo ɲiŋ wo le mu fulankafoo ti, ka fula kafu Ala ma سبحانه وتعالى. Lasili fulanjaŋo ɲiŋ wo le mu ka beŋ, ka kambeŋ diinoo ɲiŋ kono, aniŋ ka fatandiroo ke waaliyoo la jee. Wo le ye a tinna ɲiŋ دعوة الإصلاحية، Cheikh Muhammad bin Abdul Wahab, a ye da'watu salafiya meŋ kutayandi, mennu maŋ a la da'wa ɲiŋ fahamu, wolu le ka a tuumi faniyaa kaŋ aniŋ lombaliyaa kaŋ. Bari a ye kuwo mennu kafu ɲoo ma kitaaboolu kono, niŋ moo moondiŋ ye konnanteyaa bondi i sondomoo kono, moo moondiŋ ye a bondi i sondomoo kono ko i ye a tiɲaa i ye ɲaamiŋ, bari moo jamaa bii be wo le ɲaama, niŋ itelu ye a moyi ko kaari be teŋ ne doroŋ, kaari la sumandaŋo niŋ a la balansoo, itelu ka i ɲuŋ wo le la. Instead of itelu faŋ fanaŋ ye taa i ye balance, i ye sumaŋ. Hani, n ko ŋa a moyi le ko i ko kaari be teŋ ne. N ko ŋa a moyi, n ko ŋa a moyi, n ko i ko wo doroŋ, wo le ka ke i jikoo ti. Aduŋ moo meŋ a maŋ taa benta, wo buka ke moo siifaa jikoo ti. لأنه ليس كمن رأى كمن سمع. A maŋ ke komi ko moo meŋ ye a je, komi moo meŋ ye a je a ɲaa la. Wala moo meŋ ye a je, aniŋ moo meŋ ye a moyi maŋ ke kiliŋ ti. Bari a maŋ ke kaaba kuu baa ti, niŋ meŋ hadamadiŋolu taaɲaa loŋ, i ye a loŋ i la kele buloo be ɲaameŋ, a siyaata a maŋ ke kiliŋ ti, a be wo le kono, ɲiŋ kele buloo ka moo kasoŋ jawoo laa moo la. A be teŋ ne, i ko le ko te, n ka a je le ko wo doroŋ. Wala niŋ meŋ ye a la daawa cross, a ye kumandiroo ke meŋ na, aniŋ kuu kuta maŋ naa, i ye a tuumi le ko a niŋ diina kutoolu naata, ko i ye a tuumi le fanaŋ ko madhabu naani tiyolu ɲiŋ na ka i kaafiriyandi, waraŋ a ka bala i ma le. Wo kuma kuntaŋo bee i ye a bee doo la le. Bari niŋ meŋ ye a la kitaaboo kono juubee, i ye a karaŋ niŋ hakkiloo la, i ye a karaŋ niŋ tooɲaa ɲinoo la, i be a loŋ na ko tooɲaa tooɲaa, i ka meŋ bee fahaamu, a bee mu kenseŋ ne ti, a maŋ ke tooɲaa ti. Wo le ye a tinna, India lonnaa doolu tarata jee nuŋ, meŋ ye a loŋ ka a fo ko i ye Muhammad bin Abdul Wahhab, i ye a la kuwo fandi wo fanaŋ na. Hani fo labaŋo, ate a la waladaa to, a ka karandiroo ke daameŋ to, a la waladaa ko a la, a si sii a ye ɲiŋ Muhammadu bin Abdul Wahhab ka a danka. A la taaliboolu fanaŋ si kafu a ma ka a danka. Muŋ na kamma la? Ko a ye kumandiroo ke tooɲaa le kaŋ. Yoo, a too jawoo le futata ate ma. Hadamadiŋo, niŋ i buka sii i ye kuwolu tamee, i ko i be ke la ŋa a moyi, ŋa a moyi le ti doroŋ, a diyaamoo be siyaa la. Naam. Yalla, a kii kala. A diyaamoo be siyaa la. Afwan, ŋa kooloo soto. Bari meŋ ɲanta ka ke, wo le mu i ye kara kesoo bondi fatoo kono. Moolu ko n ko, n ko, n ko. Bireekoo taa i ye i muɲa domandiŋ. I kana ke n ko, n ko, n ko moolu ti. Noŋ to i be kasoo ke la, i be tiɲaaroo ke la. Almuhim, kewo ɲiŋ ka wo le ke, a niŋ a la taaliboolu ka tu a danka la, ɲiŋ kamma la i too jawoo le sinda ate ma, ate fanaŋ ye a la too jawoo ɲiŋ taa, bituŋ a ka a sumaŋ wo le la. Ala wo Ala niŋ fo luŋ doo sotota, moo doo ye a feere, a lafita ka a ɲitandi a la. Wayri ate meŋ ka wo ke, karannaa le mu a ti, ate meŋ ka siyaa ka ɲiŋ alifaa danka, a niŋ a la taaliboolu, karannaa le mu a ti. Yoo, a be meŋ danka kaŋ, wo fanaŋ mu karannaa le ti. Yoo, bari a too jawoo saabanta wo yaa, bituŋ wo ye i siisi faa la ka a danka. Almuhim, ka kuwo ɲiŋ suteyandi, waafirilaa doo lafita a feere la puru ka a ɲitandi ɲiŋ na safeeri feŋo la a la kitaaboo kono. A la kitaaboo doo be jee meŋ too la kitaabu tawhid, wo le mu tawhidoo kitaaboo ɲiŋ. A ye a la paper, a la first paper ɲiŋ, a ye wo le bondi a bala. A ye a feere puru ka a karaŋ noo. Kuma la sutee, a ye a kitaaboo ɲiŋ je doroŋ, a ye a juubee, a ye a juubee, a ye a juubee. A ye a yelemandi, yelemandi, a ye a yelemandi, yelemandi. Wo le saayiŋ a maŋ seekoo ɲiŋ too je kitaaboo ɲiŋ paper bala. A ko bari ɲiŋ kitaaboo de, ɲiŋ niŋ Sahih Bukhari, i mu safeeri ɲaa kiliŋ ne ti. Bari Sahih Bukhari la kuntumaa doo le mu ɲiŋ ti. So, Kuma lasoo ye a fee, ɲiŋ ne mu a la diyaamoo ti, a ye meŋ jaabi wo kumakaŋo ɲiŋ to, wayri i naata taa moo doo le yaa, ka a fo i ye ko ɲiŋ kitaaboo ɲiŋ, ɲiŋ tara ɲiŋ laariŋ jaŋ ne, bari a maŋ a loŋ jumaa la kitaabu, wayri m maŋ too tara a bala. Wayri meŋ ye wo ke a la, wo ye a feere le. A maŋ lafi ka a fo a ye ko i ka meŋ neni, i ka meŋ danka, a maŋ tara teŋ, a maŋ tara teŋ. Bari a faŋo ye a je a ɲaa la. Saayiŋ a ye a samba moo doo yaa, ka a fo a ye ko, ɲiŋ ye ɲiŋ kitaaboo tara m bulu le, bari m maŋ a loŋ jumaa le la kitaaboo mu a ti. Bari biriŋ a ye a je, a ko ali de ɲiŋ kitaaboo ɲiŋ, a ka munta ko Sahih Bukhari la kuntumaa doo le mu ɲiŋ ti. So, wo naata a fo a ye ko ɲiŋ ne mu Muhammad bun Abdul Wahhab ti, sahibu kitab tawhid. Kabiriŋ wo ye a fo doroŋ a ko, jee, wo kaafiroo. A je de. Bari a naata tenkuŋ, a ye kitaaboo yelemandi kuŋ ke koteke. A ko tooɲaa, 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 niŋ a tara de, n ka meŋ tooɲee, n ka meŋ danka, n ka meŋ fo kaafiroo, wo meŋ ka moolu kaafiree, niŋ a tara wo le la kitaaboo mu ɲiŋ ti, wo to n ka meŋ bee fahaamu ŋa a tooɲee ne. I ye a je le. Ɲiŋ ne mu kisa ɲiŋ ka a kunna sutandi fee. Wari Cheikh Muhammad bin Ibrahim Ali Cheikh a ye ɲiŋ kisa saata a la kitaaboo doolu kono, ka a kunna sutandi ali ye. Ŋa a samba naŋ jaŋ ɲiŋ kamma la, hadamadiŋo kana ke n ko, waraŋ ŋa a moyi, ŋa a moyi, waraŋ i ko n ko, waraŋ i ko, i ko, ko, ko. Kana ke wo moo siifaa ti. Araaboolu ko, إنما يرمى من الأشجار المثمرة. Araaboolu ko i ka yiridiŋo meŋ buŋ, waraŋ i ka yiroo meŋ buŋ, wo le meŋ moota. I ko fanaŋ ko niŋ i lafita ka tooɲaa je, dulaa juubee daalu niŋ ɲaalu be feeteeriŋ daameŋ na, jee le mu tooɲaa ti. Woto moo si a kata baake ka tooɲaa bondi kesoo kono. A ye kitaaboo minnu safee, a bee mu tooɲaa doroŋ ne ti, a maŋ kuu kuta samba naŋ. Bari ate le mu lonnaa ti, lonnaa duu meŋ ye a loŋ ka a fo ko ka Alkuraanoo karaŋ, aniŋ sunnoo karaŋ. Niŋ a be feŋ sabatindi kuwo to, a te a faŋo la kumakaŋo dundi la jee. Bari Ala ko, kiilaa ko, saayiboolu ko, lonnaa kari ko. Bari a faŋo la kumakaŋo a buka a dundi jee. Wo saabu kamma Ala ye barakoo ke a la kitaaboolu to. Ŋa meŋ loŋ, a dooyaata, a siyaata a la kitaaboolu to, ŋa a loŋ ko a bee le baluuriŋ. Feŋ maŋ nukuŋ, feŋ maŋ fili konko, Ala ye wo laɲini doo koteŋ la kitaaboolu to ɲaameŋ. Wayri feŋ feŋ niŋ keta Ala ye, a ka tu le. Amma feŋ feŋ niŋ keta Ala tanoo kamma, Ala ka barakoo bondi jee le. ما عندكم ينفد وما عند الله باق. A be wo le ɲaama. A la kitaaboo ɲiŋ, a la lasili fulanjaŋo ko ŋa a fo ko a ka diyaamu meŋ ne je, wo le mu ka kafuɲoomaroo ke, ka beŋ ka kafuɲooma diinoo kono, aniŋ ka fatandiroo ke fataŋ fataŋolu la aniŋ waaliyoolu la. Woto moo meŋ na daawa, a ye wo kuu siifaa le kafuɲooma. Ite bi naa fo noo la ɲaadii le ka a fo wo la daawa ka moolu fatandi le, a ka moolu teemoo talaa le? Naam, Alkuraanoo faŋo ka moolu teemoo talaa le. Sunnoo faŋo ka moolu teemoo talaa le. Muŋ ne ye a tinna? Wayri faniyaa niŋ tooɲaa wolu nene buka beŋ. Wo le mu feŋ tana fula le ti, miŋ i nene te beŋ noo la kuu kaŋ. Niŋ i be wo le manaaki, naam, wo mu tooɲaa ti. Haa, m sonta i ma wo karoo la. Bari ka a fo ko a ka moolu teemoo tiɲaa, a ka moolu la teemoo talaa, mennu be kuu kiliŋ kaŋ, mennu be tooɲaa kaŋ, hani, a maŋ ke tooɲaa ti. Kuma lasoo daafee a la lasili sabanjaŋo a ka diyaamu meŋ na jee, wo le mu السمع والطاعة لولاة الأمور. Wo le mu ka lamoyiroo ke ɲaatonkoolu la, aniŋ ka bula i la yaamaroo nooma, i maŋ Ala sooki daameŋ to. A la lasili naaninjaŋo, ka londoo koyindi, aniŋ lonnaalu i la kuwo ka a koyindi. Aniŋ ka fahamuroo ke diinoo kono, aniŋ ka fahamuroo ke fukahaa'o ɲiŋ la. Aniŋ moo meŋ ye muluntoɲooyaa wolu la, i maŋ tara i kono. I ye a loŋ jaŋ fanaŋ mu problème baa ti diinoo ɲiŋ kono. Moo jamaa bi jee, i ye i faŋ ke lonnaa ti, i maŋ ke lonnaa ti. Doolu, a jarita doolu ye sahaada faŋo saŋ, i ye certificate saŋ. Doolu bi jee i be i kuma la docteur la, i maŋ futa docteur palaasoo to. A siifaa siyaata, a te baŋ noo la. Woto i ye a je le ɲiŋ ka kuwo meŋ jaara n na society kono. Niŋ i naata jaarali kundaa, misaali kamma docteur kundaa, moo meŋ ye docteuryaa certificate o saŋ, i ye a loŋ ka a fo wo te feŋ ke la docteuryaa kono fo tiɲaaroo. Diinoolu duŋ jawayaata wo ti. Moo meŋ ye diinoo sahaada saŋ, certificate o saŋ, wo be meŋ tiɲaa la, wo le siyaata wo ti. Bari ɲiŋ doo be moolu balajaatoo la tiɲaa la. Bari ɲiŋ doo be moolu hakkiloo la tiɲaa la, aniŋ a be Ala la sariyaŋ faliŋ na. A la lasili luulunjaŋo a ka diyaamu meŋ na ɲiŋ kitaaboo kono, meŋ a too mu meŋ ti, wo le mu lasili wooroo ɲiŋ, ka koyindiroo ke jumaalu le mu Ala la waliyoolu ti. Bari fanta waliyoolu siyaata baake, waliyo duŋ Ala ye meŋ fo a la kuwo to, fula doroŋ ne mu a la sartoo. Mennu ka sila Ala ɲaa, i laata Ala la. Wo doroŋ ne mu waliyoolu sartoo ti. I ye moo wo moo niŋ moo, i be a fo la moolu ye ko ntelu le mu kaari, ntelu le mu kankaari ɲoo ti, tuu si te a la fulewo kono. Bari Ala la waliyo tooɲaa maŋ a ke maabo le. A muka a faŋo yirandi moolu la. Lasili wooronjaŋo, ka murundiroo ke kuu ɲaamiriŋo doolu la, kuu ɲaamiriŋolu meŋ i ka a fo ko seetaanoo aniŋ a dunkewolu. Biriŋ seetaani duu aniŋ hadamadiŋ duu, seetaanoo meŋ i ka a fo i ka seetaani baaroo ke, i ye kuwolu meŋ doolu taa ka i ɲaami moolu ma Alkuraanoo la kuwo to aniŋ kiilaa la sunnoo to, sallallahu alaihi wasallam. Wo le ye a tinna Alfaa ɲiŋ ko, a ko من أعجب العجاب, kaabakuwolu bee kaabakuwo, وأكبر الآيات, aniŋ taamanseeroolu bee waramaa, الدالة, meŋ ka coodiroo ke, على قدرة الملك الغلاب, mansa baa la, mansa fondinsiraŋo, meŋ keta noorilaa ti kuwo bee la. Meŋ ka wo yitandi, a ko ستة أصول, lasili wooro. بينها الله تعالى, Ala ye a koyindi, بيانا, koyindiri la, واضحا, meŋ be koyiriŋ ferr, للعوام, karambaloolu ye. فوق ما يظن الظانون. Koyindiri ɲaa la, miirilaalu faŋo ka a miira ɲaameŋ, wo faŋo ye santo. Ɲiŋ mu kuma baa le ti. Wo le mu kuwo ɲiŋ be koyiriŋ ne fer Alkuraanoo kono. Meŋ ka Ala la mansabaayaa niŋ a la nooroo kuwolu la ka wo yitandi. Lasili wooro. A ko wo bee koolaa, Ala la ɲiŋ koyindiroo bee koolaa, wo bee tambiriŋ koolaa, moo bee. Kaatu niŋ i ko awaama, wo le mu karambaloolu ti. Kuwo ɲiŋ be koyiriŋ ne hani fo wolu karambaloolu faŋo fanaŋ ye a fahaamu wo ɲaama. A ko bari, ثم بعد هذا, a ko koyindiroo bee koolaa, غلط فيها كثير من أذكياء العالم. Wo bee koolaa, moolu naata futundi jee, moolu naata boyi jee, moolu naata foo jee, moolu naata mantaa bembaliyaa jee. Moo jamaa la hakkili diimaalu kono, duniyaa hadamadiŋo, duniyaa hakkili diimaalu kono. وعقلاء بني آدم, aniŋ hadamadiŋolu hakkilimaalu kono. إلا أقل القليل. Fo i domandiŋ, domandiŋ, domandiŋ doroŋ, melu ye sawaaboo soto i kono. Wolu le mu أهل السنة والجماعة ti. Wolu le ka Ala la Kuraanoo fahaamu niŋ fahaamu ɲaa la, kiilaa ye a fasari ɲaameŋ a la saayiboolu ye, ka kumoo ɲiŋ taa ka a kunna sutandi i ye. Naam, hani moo sotota bii n na jamaanoo kono, soko ntelu la Gambia, meŋ ka a fo ko salafiyaa maŋ, ka a fo أنا سلفي, wo maŋ daa. A daata le. Ite le ye a fo a maŋ daa, wo mu ite la kooro fooroo ti, bari wo daata le. Aduŋ wo le fanaŋ be fo la fo janniŋ duniyaa be keri la. Salafiyaa daata le. Wayiriŋ salafiyaa meŋ ti wo loŋ ka moolu murundi ka taa Ala la Kuraanoo kaŋ aniŋ sunnoo kaŋ. Je, niŋ kafu doolu sotota, melu sotota, melu ka a fo ko i maŋ tara tooɲaa kaŋ, wolu sonta ka a fo ko kabiriŋ kiilaa la jamaanoo la, toolu maŋ soto too meŋ ye a loŋ ka a fo ko, je i la moo fisamantewolu, i ka i faŋ toolaa wo toolu la, niŋ a maŋ ke kiilaa la saahiboolu, wala niŋ a maŋ ke saahibatoo le ti. Wayiriŋ wo jamaanoo la too maŋ soto meŋ fisata saahibatoo ti. Bari wo bee koolaa kabiriŋ moo doolu naata, moo doolu fanaŋ naata, moo doolu fanaŋ naata, saayiŋ ɲaamiroo dunta kuwolu kono, i buka keso tiyo niŋ keso fuufuule tiyo bondi ɲoo kono. Kumaseeroo keta ka toolaa toolu la. Moolu i be melu ka diinoo muta i tooɲaa maa la, aniŋ soobeyaa la, i ye i toolaa too koteŋ na. N ko ɲiŋ suufiyaa sotota wo le kono. Bari fo wolu duŋ mu ɲiŋ ti ka a fo ko suufiyaa wo le mu diinoo tooɲaa maa ti baŋ? لا وكلا. A be wo le ɲaama. Salafiyaa, niŋ i ko salaf, i be meŋ je wo le melu be diinoo tooɲaa maa kaŋ. Kumakaŋ kiliŋo be meŋ to. A maŋ ke ko kaari ɲolu ko ntelu le be tooɲaa kaŋ, kaari. Bari niŋ i ko salafiyaa, i be meŋ je wo le melu be tooɲaa kesoo kaŋ. I dammaŋ doroŋ pet. A maŋ ke ko meŋ be ko nte be tooɲaa le kaŋ, waraŋ meŋ be ko n be tooɲaa le ɲiniŋ kaŋ. كم من مريد للخير لم يدركه. A la lasili foloo ɲiŋ, komi ŋa meŋ fo, إخلاص الدين لله تعالى, ka diinoo koyindi, diinoo ɲiŋ wo le mu Ala batoo ɲiŋ ti, ka a koyindi Ala ye subhanahu wa ta'ala. Ala batoo ɲiŋ wo le mu feŋ wo feŋ niŋ a diyaata Ala ye, kumakaŋo la niŋ keebaaroo to, kulloo to, bankewo to, wo le mu diinoo ɲiŋ ti, wo le mu Ala batoo ɲiŋ ti. Ka wo koyindi Ala ye subhanahu wa ta'ala, وحده, a dammaŋ doroŋ, لا شريك له, deeɲoo te a la, له, wo batoo ɲiŋ to. وبيان ضده, aniŋ ka koyindiroo ke a tanoo la. Wo le mu fulankafoo ti. الذي هو الشرك بالله, wo le mu ka fula kafu Ala ma. Muŋ ne mu ka fula kafu Ala ma ti? Ala la hakkoolu, aniŋ mennu ɲanta ɲiniŋ na Ala buloo kono, i ye a ke Ala ye, i ye a ke Ala Taala fanaŋ tanoo ye. I be a ke la Ala Taala tanoo ye ɲaadii le? Meŋ maŋ ɲaŋ na ɲiniŋ na hadamadiŋo buloo kono, meŋ maŋ ɲaŋ na ɲiniŋ na daafeŋo buloo kono, feŋo meŋ ye a loŋ ka a fo ko a te a ke noo la, niŋ a maŋ ke Ala, niŋ i ye a ɲiniŋ a buloo kono, i ye fula kafu Ala ma, aduŋ kasi baa le mu a ti. يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. Ite n dimmaa, komi Lukman alayhi salam ye a fo a diŋo ye ɲaameŋ, walla, naam, a ye a fo a dimmaa ye ɲaameŋ, ko i kana fula kafu Ala ma. Fulankafoo a mu junube baa le ti. Muŋ ne ye a tinna i ye a toolaa junuboo la? Wayiriŋ i ye Ala batoo landi dulaa le to, wo le mu i ye kuu le landi dulaa to, daameŋ maŋ ke a landi dulaa ti. Wo le ye a tinna i ye a toolaa wo la. Woto moolu si hakiloo tu wo to ka a bula, ka fulankafoo bula, a noonoo moo bee kewu. Niŋ i lafita ka fulankafoo loŋ, Ala batoo loŋ, muŋ ne mu Ala batoo loŋ, ko feŋ wo feŋ niŋ a diyaata Ala ye kulloo to, bankewo to, kumakaŋo to aniŋ keebaaroo to, wo le mu Ala batoo ti. A tanoo, wo le mu ka fula kafu Ala ma, ka wo kuwolu ɲinnu kiliŋ taa ka a yelemandi ka a ke Ala Taala tanoo ye. Misaali kamma, niŋ i ko jikoo, ka jiki Ala la, ka jiki feŋ na Ala buloo kono, feŋo meŋ ye a loŋ ka a fo moo te a ke noo la, a maŋ ke Ala ti. Ye wo jiki fanaŋ ko ɲiniŋ doo koteŋ, hadamadiŋ daafeŋ koteŋ fanaŋ buloo kono. Wo le mu fulankafoo ti, ka a kunna sutandi. Niŋ i naata الاصطلاح التعريفي عند أهل فنه، تسوية غير الله بالله فيما هو من خصائص الله. Ka Ala Taalaa niŋ a tanoolu kaaɲandi Ala la kerekere kuwolu to. Wo mu kasi baa le ti. Wo le ye a tinna Ala kasi baa wara wo saabu kamma la. Feŋo bee warama Ala subhanahu wa taala ye fatandiroo ke meŋ na, wo le mu fulankafoo ti. Feŋo bee warama a ye yaamaroo ke meŋ na, wo le mu ka a kilimbaayaŋ ti. Ala kasoo, Ala kasiyaa la waroo, aniŋ Ala la jusuboo a kelaa la, Ala ye a laa jee ko meŋ faata a kaŋ, i joo dulaa niŋ i jiyaa dulaa meŋ ti, wo le mu jahannama dimbaa ti, i te faa la jee. إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة. Kuwo mu meŋ ti, moo joo mu meŋ ti, meŋ ye fulankafu ate Ala ma, a jiyaa dulaa mu jahannama le ti. Aduŋ a te finti la jee fereŋ. Woto moo si a kata ka wo loŋ, ka a bondi a tanoolu kono. وكون أكثر القرآن في بيان هذا الأصل. Aniŋ ko Alkuraanoo, a ka koyindiroo ke meŋ na baake, biriŋ a doo a munta dulaa fo a labaŋ dulaa, ka koyindiroo ke ɲiŋ lasiloolu la. Wo le mu muŋ ti ka diinoo koyindi Ala ma, aniŋ ka koyindiroo ke diinoo ɲiŋ tanoo la. Wo le mu ka tawhiidoo koyindi moolu ma, aniŋ ka tawhiidoo tanoo koyindi moolu ma. Alkuraanoo la koyindiroo muumee bee, a bee be ɲiŋ lasiloo ɲiŋ ne to. في بيان هذا الأصل من وجوه شتى, ka koyindiroo ke a la kara jamaa la. بكلام, koyindiri la niŋ diyaamu la, يفهمه أبلد العامة. Moolu bee toolewo, a si a faham. Alkuraanoo niŋ i taata jee i be a faham la. A ko, ثم لما صار, wo koolaa kabiriŋ a keta, ثم لما صار على أكثر الأمة ما صار, kabiriŋ ɲiŋ jamaanoo moolu, i jamaa keta keɲaa la, i be keɲaa meŋ kaŋ saayiŋ teŋ. أظهر لهم الشيطان, seytaanoo lankemandiroo ke i ye, الإخلاص, ŋaniya kalisoo la, waraŋ koyindiroo la. Niŋ ikhlas mu, wo le mu koyindiroo la. Seytaanoo ye koyindiroo ke i ye, ka Ala batoo koyindi itelu ma, niŋ ɲaa koteŋ ma, في صورة, niŋ ɲaa koteŋ ma, تنقص الصالحين والتقصير في حقوقهم. Ko wo le mu ka naasindiroo ke moo kendoolu la kuwo to, aniŋ ka dasa i la hakkoolu la meŋ ɲanta i nooma la ali ma. وأظهر لهم الشرك, a ye fulankafoo fanaŋ lankenemandi i ye, fulankafoo meŋ ye a loŋ ka a fo i ka wo le ke Ala ma. في صورة محبة الصالحين وأتباعهم. Ka a lankenemandi i ye moo kendoolu kanoo to, moo kendoolu kanoo keɲaa to, aniŋ i nooma saatoo to. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ka a fo ko a kono fanoo baata le, kuu le mu a ti meŋ ye a loŋ ka a fo ko niŋ i ye a loŋ, i ye feŋ baa, baa, baa le loŋ i la diinoo la kuwo to. Ka jee kono koyindi domandiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, a ko, ثم لما صار, wo le mu tuma la meŋ na a lankenemata moolu ye, kuu fintita moolu kaŋ ɲiŋ duniyaa kono saayiŋ teŋ. Ka bo diinoo ɲiŋ londoo to, ka bo diinoo ɲiŋ karambaliyaa to, ka bo sunnoo ɲiŋ karaŋo londoo to, ka bo sunnoo ɲiŋ baaroo to. Aniŋ ka diinoo muta, ka londoo ɲiŋ muta moolu buloo kono, meŋ ye a loŋ ka a fo i maŋ ke a dunkewo ti. Ka a muta bidaŋ dunkewolu buloo kono, aniŋ mennu keta faŋ lonnaalu ti. Niŋ i si a fo i ko المتعلمين, mennu ye i faŋ ke lonnaa ti, ate ko i maŋ ke lonnaa ti. Hani ite mu lonnaa le ti, bari niŋ i maŋ ke sunnoo lonnaa ti, i maŋ ke lonnaa ti. Wayriŋ tooɲaa mu kiliŋ doroŋ ne ti. Naam, niŋ i ko lonnaa, tooɲaa tooɲaa kaŋ i be miŋ ma jee, wo le mu meŋ niŋ sawaaboo taata. Kabiriŋ wo i keta wo keɲaa ɲaama, ka i koo dii diinoo ɲiŋ karaŋo la, ka i koo dii sunnoo ɲiŋ karaŋo la, ka i koo dii diinoo ɲiŋ baaroo la, aniŋ ka i koo dii baaroo la sunnoo ɲiŋ na, aniŋ ka londoo muta a tanoolu buloo kono, meŋ ye a loŋ ka a fo ko wolu le mu londoo tiyo ti. Ka londoo ɲiŋ muta bidaŋ dunkewolu buloo kono, ka londoo ɲiŋ muta fanto waliyolu niŋ fanto lonnaalu bulu. A ko kabiriŋ wo bee keta, seytaanoo ye lankenemandiroo ke i ye, أظهر لهم الشيطان الإخلاص. Seytaanoo naata ka koyindiroo ke i ma, ka koyindiroo ke i ye, ɲiŋ moolu ye, mennu ye ɲiŋ maaɲaa siifaa ke. لهؤلاء الجهال, ɲiŋ karambaloolu ye. Ka muŋ ne koyindi i ma, ka a yitandi ko sunna dunkewolu de, wolu le mu moo ti mennu ka Ala la moo kendoolu la kuwo naasi, i ka a bekundi. Comme bii niŋ i loota bii ko ka moolu kumandi ka taa tawhiidoo kaŋ. Bidaŋ dunkewolu si naa i si a fo ko, atelu ka moolu la moo kendoolu le beku, atelu ka moolu la moo kendoolu le dooyaa. Seytaanoo ye wo kuu siifaa le, a wo le lankenemandi i ye. Ka a fo i ye ko, i mu ka Ala la keebaalu buuɲaa, i mu i kanu. I ye a faamu le. Bari i ka i koŋ ne, i be i tuumi la waati wo waati, i be soŋ jawolu laa la i la. I ye n na jamaalu teemoo, i ye n na jamaalu talaa, i ye n na kafoo, i ye n na society tiɲaa. I te soŋ na i la hakkoo dii la i la. I ka wo siifaa le fo. Aduŋ a be wo le ɲaama. Wo le ye a tinna a ko i ko, أظهر لهم الشيطان الإخلاص في صورة تنقص الصالحين والتقصير في حقوقهم. Bari i ye faniyaa le fo wo to. Ali si hakkatoo kumakaŋo ɲiŋ na. Bari niŋ i ye a je ko i ye faniyaa le fo jee, wo le i ye feŋ ne fo, aniŋ meŋ be keriŋ i maŋ ke kiliŋ ti. Bari i ye faniyaa baa le naati wo kumakaŋo ɲiŋ fo to. Ɲiŋ meŋ ye a loŋ, meŋ be Alkuraanoo kono, aniŋ meŋ be kawandilaa tooɲaamaalu kaŋ, meŋ be kawandilaa tooɲaamaalu la kumakaŋo to. I be a loŋ na ka a fo ko ɲinnu ye faniyaa baa le fo. Sunna dunkewolu, wolu le mu moo ti mennu ye a loŋ ka a fo ko moo wo moo ndiŋ i la hakkoo i ye a dii i la, ite la hakkoo meŋ ti i ye wo le dii i la. Ka bo kanuroo to baŋ. Niŋ ite moo le meŋ ye a loŋ ka a fo i ɲanta ka kanu le ka a dii i la. Hani kiilaa sallallahu alaihi wasallam, i ye a kanu le, i ye a jindi a la palaasoo to, i ye a dandi jee. Bari i maŋ a kanu ka a futandi Ala la palaasoo to. Wo le ye a tinna ahlu sunna, itelu le mu moo ti mennu ye a loŋ ka a fo ko feŋ wo feŋ ndiŋ na hakkoo itelu le ye a dii a la. Wayri ŋa wo taa kiilaa bulu le sallallahu alaihi wasallam, ko moo wo moo ndiŋ a la hakkoo dii a la, ali moolu jindi i la palaasolu to. أنزلوا الناس منازلهم. A be wo le ɲaama ka bo nooma saataroo to. Niŋ ite moo le meŋ ye a loŋ ka a fo i ɲanta ka nooma saata le, i ye i la hakkoo fanaŋ sika le, i ye a dii i la. Aniŋ niŋ ite moo le meŋ ye a loŋ ka a fo ko i ɲanta ka kanu le, i ɲanta ka biisiɲooyaa le, komi ko mansakewolu niŋ na ɲaatonkoolu, i la hakkoo ka bula wo fanaŋ nooma, i la hakkoo meŋ ti n kaŋ. Aniŋ ka i kuntu baatara dunkewolu la, aniŋ bidaŋ dunkewolu la, aniŋ fanto lonnaalu la, mennu ye i faŋ ke lonnaa ti, meŋ ke lonnaa ti. Ka i kuntu wolu bee la, aniŋ fulankafu dunkewolu nooma bee kewo. A ye a tara ko i ka wo ke, wo ahlu sunna i la mankutoo mu wo ti, i te lanna tambi la i kunto, i te lanna tambi la i la kuwolu to, i te kuu fo la i la kuwo to meŋ ye a loŋ ka a fo a te jee. A be wo le ɲaama fanaŋ i la hakkoo meŋ ti, i te balanna a ma, i te a nakari la. Wayri ɲiŋ maŋ ke moo kendoolu kanoo ti ka kanaderoo ke. Ite moo keta ɲaa wo ɲaandiŋ to a la hakkoo, a maŋ kiliŋ soto ka kanaderoo ke a ye. Kiilaa lafita daafeŋolu bee ti. Bari wo bee ɲaa wo ɲaandiŋ, a maŋ ke a la hakkoo ti ka yeloo boŋ a ye. Yeloo mu Ala le taa ti. Woto, ɲiŋ maŋ ke moo kendoolu kanoo ti ka kanateroo ke i ye kaburoolu to, waraŋ ka tawoolu taa i ye, kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, tawoo taa na feŋ moo ka ke fo bulu jaaraŋo. Wayri Ala la siloo faŋo meŋ ti, wo le mu ka Ala batu landi i faŋ kunna, Ala maŋ meŋ landi i kunna. Woto mu kuu le meŋ ŋa a fo a jawaata le, wolu maŋ ke moo kendoolu kanoo ti. Ka tawoo taa i ye, n be taama la le, niŋ n na siloo sooneyaata, n be ɲiŋ ke la teŋ. A haramta le, fulankafoo le mu a taa maŋ daa. Hani a ye a tara ko duniyaa bee loota i ko a daata le. Jamaa, tooɲaa, wo le mu i kiliŋ ye tooɲaa beŋ daameŋ. Hani a ye a tara ko i kiliŋ ne mu. الجماعة وافق الحق وإن كان وحدك. A maŋ ke wolu kanoo ti ka minimini i la kaburoolu la, aniŋ i la kaburu keɲe bankoolu ka i taa, ko i be i duwaa ɲiniŋ kaŋ ne, waraŋ i be baraka ɲiniŋ wolu la, waraŋ i be haaju ɲiniŋ wolu la. Wolu maŋ ke i la hakkoo ti, aduŋ a maŋ ke i la kanoo fanaŋ ti. I be wo ke kaŋ mennu la, niŋ i be baluuriŋ, aduŋ i ye a loŋ muŋ ne mu Ala kasoo ti, i ye a loŋ muŋ ne mu tawhiidoo ti, i ye a loŋ muŋ ne mu fulankafoo ti, i te soŋ na i ye a la. Bari i nooma saatalaalu, wolu le ye a ɲitandi, wolu le ye a ɲiiɲandi saayiŋ moolu ɲaa koto, wa itelu la baluu dulaa le be jee, i te soŋ na ka a fo ali ye. Hadamadiŋolu kuriyaata. Aniŋ ka i daani Ala Taalaa tanoo to, ka kuu daani i buloo kono meŋ maŋ ke i la hakkoo ti. Wo bee maŋ ke i kanoo ti. Bari wo le faŋo mu fulankafoo faŋo ɲaa ti. Niŋ i ka fulankafoo moyi, i muka a loŋ, a la siyaata le maŋ ke kiliŋ ti. Bari ɲiŋ mu a doo le ti, meŋ a be i faŋo ɲaa la koto. Waraŋ i faŋo be meŋ ke kaŋ, wo le mu wo ti. Ite meŋ ka taa jee. Alamaa ye n niŋ ali tanka wo keɲaa siifaa la. Wo keɲaa siifaa meŋ ka a fo ko Ala ye sunna dunkewolu tanka wo le la. A ye i kiisandi a la, ka i daa bondi i la kuwo to. Hani a ye a tara ko meŋ be kamfaa la, a ye kamfaa. Amma ɲiŋ bidaŋ dunkewolu, Seetaanoo ye feeroo ke i ye i la keebaalu la kuŋo to, ka i la kuwo warandi i ɲaa koto. A ye seebuutoo tindi i ɲaa koto. A ye i hammendi kuu kalaŋ kewo la, ko i ka meŋ ke ka bo fulankafoo to, kaburoolu yaa, i la waliyoolu yaa, wo le mu Ala batoo faŋo ti. Wo le mu niŋ i ye a moyi ka batoo kalisandi Ala ye, wo le faŋo mu Ala batoo kalisandiŋo ti. Aniŋ wo le faŋo mu ɲiŋ moo kendoolu kanoo tooɲaamaa ti, meŋ waajibiyaata i kunna, ka a ke i la ɲiŋ moo kendoolu ye. Wo le mu tooɲaa ti, wo le mu kuu koyoo faŋo ti. Wo le mu ka a ɲitandi i la ko i be meŋ ke kaŋ, waraŋ i tanoolu be meŋ ke kaŋ, ka bo ahlu sunnalu to, ka i fatandi teŋ, wo le mu fulankafoo ti. Ka itelu bondi i la wo wali batuwo la, aniŋ kaburu batuwo la, aniŋ kanateeroo la, fureolu ye, aniŋ kaburoolu ye, wo le mu fulankafoo ti, sunna dunkewolu ka meŋ ke. Wayriŋ Ala la hakkoo doo le mu ti, i ka meŋ ke Ala Taalaa tanoo ye. Ala me n niŋ ali deema, ka ali so bantaabeŋo la. N be diyaamoo koyindi la jaŋ ne, n be diyaamoo londi la jaŋ ne, fo sii koteŋ, inshallah taala. Ka a kata ka jamfa fulankafoo la. Kana juta a la de. I maŋ a loŋ, i kunna diyaa sababoo be sunna meŋ na. Fulankafoo duŋ, Ala ye meŋ landi wo kunna to la, wo le mu i te duŋ na arijannoo kono. Hani a danta wo la, a kaaɲanta i ma, hakilituwo ti. A kaaɲanta i ma tekoo niŋ hakili bulandoo ti puru i ye i maaɲaa loŋ, i ye i keeɲaa loŋ, i be meŋ ke la, i be meŋ fo la. Wariŋ fulankafoo, a si ke noo sondomoo kono, wo lemu dankeneyaa, a si ke noo niŋ baaroo la, a si ke noo niŋ diyaamoo la. Moo ɲanta hakiloo tu la baake. Aduŋ Ala ye meŋ fo jee, إنه من يشرك بالله, moo joo mu meŋ ti de, meŋ ye fulakafo a ma, فقد حرم الله عليه الجنة, a ye arijannoo haraamuyandi i ma le. Wo kotoo mu muŋ ne ti? Niŋ Ala ye arijannoo haraamuyandi ite ma, ite duŋ, i taa dulaa muntoo le ti? Niŋ ite ye duniyaa kono feŋo diimaa bee le mara, bari Ala ye arijannoo haraamuyandi ite ma, ite ye muŋ ne kunnadiyaa soto koteke? Fo i si a fo meŋ na de, wulu nunkundi duwaye. Aduŋ ŋa a miira hakkilimaa bee te soŋ na wo la. Wo to ŋa a kata ŋa tawhiidoo karaŋ, ŋa a loŋ ko wo le mu diina tooɲaamaa ti. Ɲiŋ kaburu batoolu niŋ haaju jaaloolu niŋ ɲiŋ ziyaare bambaloolu, aniŋ Ala la diinoo maŋ ɲoo soto feŋ feŋ diŋ na. Hadamadiŋolu hakkiloo wo le ye a ɲijandi i ɲaa koto, seetaanoo ye a ɲitandi i la ka a fo ko wo le mu Ala batoo tooɲaamaa ti. Wo niŋ Ala batoo maŋ ke kiliŋ ti. Ala meŋ naalu tooɲaa la, Ala meŋ naalu jeerindi tooɲaa la, aniŋ ka bula tooɲaa ɲiŋ nooma. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.